Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Gaymei tingzin kandihmei guayna ta asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta reyliangmei khou chaengthuan riu e. Asei special interview meic guayna bam khou phungc guanglouna bam dat the. Asei tuang guest swlou nimei ruina Zeliangrong tuang artist bang khou meic guayna rui ni thei hianna bammei director, songwriter, singer khatni actor meic guayna bam khou Zinpu Gangmei meic guayna welcome sw chamlou kho. Thuanc ku the abungc ta asei interview khang kawlou tina guangloumei khang ta meic guayna rui ni nang ta thei hianna bam de tiki na tuang, nang zan ni puipu tuang khatni kaikhunc tuang lam tina ni nang school ku thaumei tuang lam kummei kasek details tei meic guayna pam khou salou ta kham o. Thuanc ku the, azan ruina Zinpu Gangmei, ai hei Chinguanmei e, apa zan ruina Gayphulung Gangmei, khatni ama zan ruina Anauna Gangmei, akai chana ganv padeih e, tumei kanei, gaanvmei kanei, ai ruina kathumh swmei e. Kumna kina atuang schooling ruina class 10 hei TG English School Bishnupur rui luailou kan e. Kumna kina 12 ruina 11, 12 graduate hei Thamar Malik College Oinam khou sw kan e. Ki master thu drop out sw ka the MU khou. Lu ram khou sai tei thu second year khou thu samlou kan e. Thuanc ku the abungc ta sa chui ri saloumei khang ta kaikhunc tuang lam. Nang tuang career hei akumhna how kan tuang cho twmei tei ni, nang tuang first lu hei tabui lu tei cho, tabui tingkum khou release sw kan bo twmei tei meic guayna bam khou lou lou. Thuanc ku e. Azam hei first hei lu khou sai tei thu He Tuna Lun Gay Pei samei ti e. Mei hei 2016-17 khou sw khang e. Kumna kina produce ruina kai tuang chakhwang swna taw bammei channel ni Chung and Chung ruina produce swlou tuang e. Kum kina mei khou tei direction tiiloumei ruina Apou Irabot khatni taw thu mak ka the tiki ni. Kum kina Babycha Saram kanei ruina swlou tuang e. Direction ruina. Kum kina actor actress ruina actor khou Joypou the, kum kina Akaina Riphen the, Sisi re, kum ki Iri kanu ganv thum pat tei, ganv padeih ha. Mei tuang album khou tei kai kan e, mpeyna thuanc ku e, mei khou ruina ai khou ni meic hu khou zauc pat ngammei samei ta sw kan e. Thuanc ku the kumna, mathangc khou da ruina nang tuang hilou rey liangmei lu, nang tuang compose swloumei lu, hiloumei khatni compose swloumei tei salou kham da ro. Thuanc ku e, mei khou ni ai ruina hi rey liangmei lu sai tei thu, ai ruina compose ke sw kummei, kumna kina hi ke hi kamei, Chakan pat pu the, Khungai gang pu the sana gangai lu ha. Mei hei atuang lei liangmei ai ruina lyrics swloumei the, kum ki compose ke ne. Kumna kina mei khou ni akai Chung and Chung channel ruina produce sw kan e. Abungc tuang rey liangmei tuang lu release swloumei tuang maram khou ni salou kan the. Hei tuang release sw kanmei tuang pang khou nang khang king gay liangmei kumna lu azuh hei hi tanglou kan tha, swan tanglou kan tha twmei tei ni meic guayna bam khou lou lou. Thuanc ku e, lu khou thu himei hei kathumh padeih thu tang the. Kumna kina compose loumei ruina pungu charuk tang khang the. Purap lu hei taw phou lungc khou audio khou release sw kummei hei luna khat bu. Mei lungc khou tei ai ruina compose loumei samei ta the. Lu himei thu hei akai tuang director swmei Abungc Ngamsinlung Gangmei ni, kamei ruina hiloumei lu, Nang Kai Lu Ganv Sw Ni E samei ha. Ai rui compose swmei khatni ataw zam sai tei thu akhang kahaw riangmei the. Thuanc ku the kumna nang rui kahaw liangmei lu tei viewers guay khang matek khatna salou nuh puni da. Nu de. Kingsi bam ni meic guayna kinglou kham o. Katina sundau rou me. Nang kai lu ganv sw ni e he apou. Nang kai lu ganv sw ni e he anei. Lui ni kasemlou pan de, nap ni sunglou puni. Semlui ni chuchui ni de, ladu ni ta chui pan de. Nana lupui ta, akhang phang e ta mu, kachak di the. Samei hei lu the. Tuang lu hilou kanmei, salou kamei tuang maram khou salou kan the. Ataw thu actor akhat swna acting tuang line khou tat kei kamei tuang maram khou tei viewers guay khang lou lou o. Thuanc ku e. Actor tuang line hei ai salou na me. Ai hei lu suanmei hu ruina acting hei swlou kan e. Lu suanmei thu 2016-17 ganv khou suan ka tuang e. Lu zam line kahowmei hei. Kum ki acting line khou thu, ai kum galauna samei ta the. Film khou sa thu, 2012 khou ruina ai film khou kazauh kan e. Film meic guayna kan thay bam nuh e, Duikhwan Luai samei film khou ta, supporting karauna khatna kai kazauh kan e, mei tang khou 2019-20, 2020-21 ganv khou, album ni, album khou act swlou dat kan e. Hei the. Kumna nang tuang album act swlou kanmei tuang album nunc ta ni salou kham o. First album samei ta the, album khou ruina act swlou kamei hei, Kaganv Khat Khou ni. Mei hei Ranthau ruina lu suanmei the, Ranthau zam lu khou ai first act sw kan e. Kumna kina lu khat dat ruina hei khou thu ai rui suanmei ru di the, Nang Khang Na samei ru khou ni act sw kan e. Thuanc ku the, abung tuang singer, actor swna ni, songwriter swna ni, na tuang career khou hei mathang mathang ta kei kan the. Kumna director swna ni sw e twmei tei aniu guay thaylou e. Kumna na tuang directing tuang line ta ni gansek salou kham. Thuanc ku e, director khou thu gaymei hei taw hei starting na hei. Kum kina katang da khou film direction sw khang thu kakhan bam e ni. Khoutei album direction sw kummei album khou sai de thu taw sa bammei Chakan Pat Pu The ni, Ganv Ngai Zam Lu tei ai rui direction sw kan e ni. Katang da khou Zaloumei Akhuay Di The twna ni, mei album khou kan ai direction sw kan e. Ki katang da khou ni taw hei kasak sw khang nai e ni. Meic guayna support sw suina swlou o. Ramh thay masi meic guayna ruina zauclouna akumhmei thek sw bo samei tei zauclou gay o twna karian bam boi. Gay the, kum thei abung ruina mathang mathang ta kei pu ganv khou hei collaboration ni swlou gay khwan e, akhat director le, singer, actor kaguay le. Hei tei swlou kanmei nunc guay tei kazanc salou o, kumna takumhmei rui sw gay liang bo, na khang lat kachu pat kachu gutmei nungaimei tei hei tei salou kham o. Lei tap tapmei khou ai hei film khou sai de thu direction hei Oja Biswamitra bang khou ni direction taimei tuang director samei ta the, Manipur tuang ni director Oja Biswamitra bang khou hei act swlou kan e, kum nungai de. Katang da khou hei taw kai tuang arau swna director kazanc ta dammei ni, BIG. Kathei ke kum sw kan e. Hei the. Sw na khang sw gay, thow le sw gaymei samei ta. Athau phou tu kum sw gay ngam de. Heikum kaneimei na khou, kum direction bang khou kum tat gangmei ganv khou, hei zumei na kum nungai de samei ta the. Kum la kina kum camera kum sin gangmei ni. Kum ki kara Duikhwan Luai samei tuang producer ruina Raju Khaidem e. Kum la kina katang da khou producer swloumei hei mei kum kasa kum nai ka the ni. Khoutei Chung and Chung bang khou kan sw ka the. Kum kina akhang san gay ringmei samei thu, ai tei mei ruina thei howmei kanu gang kamei thu taw lu khou ni, sai tei thu kai Chung and Chung bang khou tei ni. Nang tuang career how thau rap khou ruina ataw nganvmei lungc khou hei kage naimei support tei tiilou dai twmei tei meic guayna bam khou salou kham o. Sengna sai tei thu, ai khou thu ramh khatna thay mak ge, support se support sin di the. Acting gangmei ganv khou, 2012 ganv khou meic gaymei na zam support gang e ni, padik kha rou e, kha roumei sam tu acting khou na hei kum sw ni tuang e, kum sw ni tuang e samei hei ni. Example khou salou khou akai tuang Duikhwan Luai tuang producer ni, Da Raju, Da Ibomcha, khoutei akai taw mak thu mak ka the, O Irabot ni, kamei ruina gay thu kha kan e. Samei thu, Zimpu, acting samei thu heikum sw ni tuang e ni. Nang heikummei line khou gut le sai tei thu heikum sw ni tuang e samei ha. Hei taw mak kamei Apou Irabot Golmei ni, kamei na gay thu guide thu swlou e. Khoutei mei tang da khou, lu khou sa ra khou, ai hei first khou lu hei swan thu swan ni, swlou bam thaymei na bam tuang e ni. Mei tuang guide hei thow rui tii bo sa kang khou, apamei na ni, kazanc ruina, Marangthui Gangmei kau e ni. Ai hei lu hei thowkai khou swan ta khou taw, studio azu la bo samei ai kat si thay mak ge. Hei ganv khou tei kamei ruina, bai nang lu swan e sai tei thu, hei Sir Adai ni, Sir Adai Kamei hei, kakhou hei ai sanalou kan the, swanlou khou sana. Sir Adai khou tei sana kina hei taw, apamei na hei Tumlen Sekho samei re ni, kanei ruina sw rui kina ai Khou tei kuna lu swn thau tuang e. Kumki lu khou thu first help tiileymei thu hei tawmei apamei na, Ngampri sana ke theina e ni, Mairangthui Gangmei kamei ruina support swlou e. Mei tang da khou lu hei akai thu, ai thu first starting khou thu lu hei studio khou akum swan bo lam bo samei khat si thay mak ge. Mei ganv khou tei hei taw akai tuang legendary singer samei ta the taw ke kazanc tat bammei Abung Atingmei Gangmei ni, kamei na ke guide swlou. Kumna mathangc mathangc gangmei ganv khou Pou Irabot ruina, natuang lu hei ataw thu kapaeng tii pat kho samei ganv khou, ai ke neihla kan e khou tei, akai taw Chung and Chung khou bam bammei Abung Boris ni, kamei ruina, mei tang khou ruina guide swlou dana, mei tang khou rui ai kum tat katuang e. Gay the kum thei Abung tuang career hei how thau rap khou ruina ni, taw nganv gang tang khou hei na tuang ryanra kanmei, ryanralou kanmei azuh hei nai khou ne, na rana tuang, khatni kaikhunc tuang. Mei tei, meic guayna hu khou gasek salou kham. Tuang khu e. Ai sengna sai ti thu, ai lu swn thaumei, acting sw thaumei ganv khou ai kaikhunc khat si tithay rey mak ge na. Samei thu, tapat the, kai khou khat si tithay mak ge. Heikumna shooting tatmei ganv khou sa the, nian na gang the ni. Khoutei akai nunc shooting tatmei ganv khou first khou, hei dui khou luai nam bammei ganv khou gen, kasak thu kum ryanra kan e samei thu, kaganv chana nap tu makmei kummei ni. Shooting sw bam khou ruina kai khou gang nianmei kummei ni. Shooting spot bam khou ruina kai gang tangmei ha. Aram thu kairuang thu Chinigon nuimei zaeng khou ruina, nammei thu gay thu Imphal area khou ruina nam the. Kum dim tina, mei di khou ruina shooting kaganv nang khang na gang han dat, tat datmei ganv khou, kasak thu ryanra kan e, hei tu ruina shooting line di the, hei sa bammei film line di the ni. Kumna kina, lu line khou sai the thu, recording swmei ganv khou a, mpeyna khang ryanra kan e. First khou tabui sw sa tiki, khat si ke hei mak khe ni, lu khou thu compose thu swlou tu. Lu hymei thu meic bai tuang ni. Hei arammei, angammei, phowmei sam ruina lu hy rou tu. Du tei kaguan kei khang hona kang khou, kasak ryanra kan the. Mei tang na khou lu recording ta datmei ganv khou a, lu recording bam hei, akum bo tiki, du thu du mak ge tiki kaganv tei phang ngam ma tu, kaganv phang ngam ma dim dina, lu hei kasiam kang khou, lou thuan khou ruina tatmei hei, zimang khung baro khung nei phou hei, han khou ke nai e na. Hei hei, starting the taw sa bammei hei twna ni, mei zam recording sw khou, akum bo tiki, studio bammei kanei tu, music kasiammei bam rui tungan, kumna recording swmei bam rui tungan tu. Khoutei music kasiammei ganv khou hei, hei taw music kasiam namei pu hei kataanv chenmei zaeng ruina baro khung khat khung nei ha, hei thu kum kai tan tan thena, mei starting point ha. Kum tuang thu kai khou gen tithay rou du mak ni, hei kum tatmei ha. Khoutei pagang the, pagangna khung baro khung khat phou, lu hei recording sw ban thena, sw dat kina, music kasiam nganv kasiam nganv kina, ta dat ban the, kai gang dam the, kum kina, zip thaumei thu kum kaganv chana kum zip thau dat khang ni. Hei kum tithay mak khang sana sw khou ruina, kasak thu ryanra kan e. Gay the kum ta, Abung tuang singing career khou hei, nang tuang idol hei thow cho, nang ta inspire swloumei hei thow cho, twmei tei meic guayna hu khou salou. Hei thu gay the. Arau bam khou ruina lu thu ngui na. Taw thu, sengna sai thu thu ai hei lu king bammei hei, tikum kha kanei tang na thena. Lei khou ai karau bam kang thu, lu kam hei, hei zumna king tu tu lena, Hindi ru o, Manipuri ru o, taw, mayai zam 90s zam sa ra khou na ni, 90s zam lu nunc, 90s zam lu nunc tei 2005, 6, 7 kang khou king tow din dina. Khoutei, Salman Khan zam lu kam hei zumna thay ngam dina. Shahrukh Khan zam lu kam hei zumna thay ngam e na. Khoutei, Sadananda Dinesh zam lu kam hei thay ngammei mak e na, hei zumna phat dut dina. Ataw thu baihmei zam lu kam hei khat si pha mak e na. Except azam hamh na taw hei lu khat si thay mak ge taw ha. Gay the kum ta, mathangc ta kei da khang ni, aniu guay tuang zat Ruangmei khatni as a whole sai ta Zeliangrong hei, machuamloumei, kadanloumei hei rau e na ni. Kumna as a Ruangmei artist akhat swna mei tuang lam khou hei kasek salou na tuang nang rui kakhan bammei. Mei hei, sai tei thu lungning peyna kabu e. Samei thu, akai zat khou thu, akai tuang artist hei, artist khou machuangloumei hei, 90% mak e sa khang the. Mei ru da khou, ching zang khat samei khat ke nai da re. Tabui sw sa kang khou, ataw hei akai Ruangmei hei, film hei gayna la pat ngam mak ge na. Tabui sw tina cho sa khang producer mak ge na. Akai hei producer mak ge, ataw akai nunc taw lu swan ta bammei, akai nunc album sw bammei hei. Meic kan sak na rui, akai friend circle na rui kasak kha na ni. Ai camera palou kan the, ai mei transportation la palou kan the sana, sw bam tuang de na. Producer chap na, chap cha bui nai na, na khang lu khang ai producer swlou kan the. Ni, nang hei film khang ai producer swlou kan the, sa khang khou mak e na. Taw hei film kha la pat kan the sa thu, producer akai hei phu da khang khou mak ge na. Mei lu da khou, akai valley area zam lu nunc hei, akai chingna khou ni, pak thay ma thuai da thina ni. Sa khou, ta akai zaeng zam singer nunc hei, chingna khou thay ma thuai ni, chingna khou zam singer hei akai zana khou thay mak ni. Mei kummei ke nai na, kum la kina, akai tai zang khou bammei nunc tu tabui sw sa tiki, as, taimei thiak lana sw e. Mei khat ke nai da the ni. Akai nunc rui kum tanmei ganv khou, asei thu taimei thiak sw e ni. Heikummei za nai the. Hou tei, chingmei nunc ke khou akai zaengna khou pak kaw mak ni. Kaneimei na hei transparency nai na ni. Khat khou keng, khat khou keng kum sw e sa de thu. Tei thau pung e kum la kina. Film la pat kan, una zam kan support swlou, akai Rongmei zam de, akai Kabuimei zam de. Rongmei rui Kabuimei hei khanna de sana support hei sw kaduailou e sa de thu, akai zam kan industry hei dai thau puni na. Hei thu Kabuimei zam lang de, zaucloumei sa de thu ni, akai industry hei thei kei puni na. Kumna ataw khou hei producer mak ge na, ataw hei akai Rongmei film hei kasing pa nuh mak ge na. Taw gay nganv khou taw lu dou na nai khang e na ni. Hei tei tigay khang thu kage nai e, kumna, chakhwang swmei nunc leina producer gay gayna swlouna, cinema kanu gayna tipatlou du khang twna, anai khou leina request ni sw bam e. Kumna thangc khou, nang tuang nang rui kahauna tumei ganv kummei khatna salou, viewers guay khang. Ai tumei hei gay thu, kangou sam ta the. Mei hei tina kahoumei the. Gay the, mathangc ta kei datmei swna, abungc nangniw guay ruina concert tatpui ganv khou singer akhat swna stage khou swan bam the, kumna audience nunc guay ruina nang tuang lu swanpui ganv khou tabui phau bo, nang lungning khou tabui ning bo? Hei na nungai e. Mei question ha. Ai ruina stage tatmei ganv khou ni, lu concert tatmei ganv khou, atuang lu guay hei, meic guay ruina ai rui swan ganv khou, swan kazauh bammei ha, anu khang thu mei hei deira rimei e. Samei thu kum bo tiki, azam lu hei thay bam di ni samei ha, meic lungning khou phau e ni, kumna kina, neihramei kan phau e na, karam thu, meic zam lu swan bam lou khou, o, ai hei, meic rui thu thay bammei ni samei ta, meic zam lungning ta pat le. Kum ta stage khou hei swan gay liangmei lu hei nang tuang lu pang khou tukumhmei ta so, twmei tei. Stage khou azam lu hei, gay thu swan gay de. Music kasiammei nunc kan, ai tei zinmei tei nang ni thaymei. Lu tuang music kasiamloumei ganv khou, stage a music lana kasiamlou e. Example salou khou, He Twna Lun Gay Pei. Mei hei stage swanmei ganv khou mpeyna swan gay e. Katang da khou, Chakan Pat Pu The. Mei khou ni stage khou swan tatmei ganv khou, tabui kummei, ganv ngai ganv khou kanu swan dat re sa tei thu, mei lu hei swanlou dalou samei zat ha, gay thu gay e. Kumna kina ataw, kathan samei ta the, kathan samei tingkum khat daw thu, hen pat dat khang the, Nang Kai Lu Ganv Swni E samei khou ni, mei khou ni stage khou swanmei ganv khou hei mpeyna swan gay e. Gay the, kum thei abungc tuang concert khou stage khou swanmei ganv khou swan gay ngam e tu e. Hei kum min sin thu, nang tuang swan gay liang kanmei lu tei meic guayna khang khalakna swlou dat khang e. Ai taw, ai stage tatmei ganv khou tingkum kathumh pat tei ataw phou hei, mei lu hei swan tan tan e kum ki ataw phou kan hei kum tat bam e. Hei lu sai tei thu He Twna Lun Gay Pei samei ta. Ai any stage tatmei ganv, concert tatmei ganv khou mei lu hei swan tan tan e, because mei lu ruina arun tithaylou tuang e. Hei. Meic guayna hu khou swlou khang. Hau, tuang ku de. Katina swan rou nam e, nam tu, hoksi bam ni nu e, kumna meic guayna katina nulou. He twna lun gay pei, mit gay pei. He twna lun gay pei, mit gay pei. Nang zan tabui kau bo, salouna ro. Nang zan mobile number, tii tiilou du o. Ba the, nganai thu, tuna nang ta howlou khou rui. He tuna lun gay pei, mit gay pei. Thank you. Gay the, kum thei abungc tuang career khou hei singing, acting, directing hei kaguayna hei sw bam the. Kummei tiki hei ta hap makmei baihmei na tuang profession hei tabui tat kei bam bo twmei tei meic guayna mei hu khou ni salou o. Ai taw hei tuang professional line khou sai tei thu, teacher ai ni, mei khat nai the. Mei hei Delhi thu luai rou the ni, Moirang dai khou ruina. Kumna kina TET ni luailou kan the. Hei tang da khou, taw hei restaurant karauna kaha la kina taanv bam e. Akai tuang artist guay thu, hei akai tuang career artist line khou na tat bam e sai tei thu, chara hen pan de. Kummei zaeng ruina, taw hei restaurant khat ke run sw bam e, kum ki food van khat le ni. Taw abungc tuang restaurant han bammei hei kabam hei tabui twn cho twmei tei ni meic guayna mei hu khou salou. Taw restaurant ruina hei Old Cachar Road ni, taina khou sai tei Tongjei Mari, kai Khapum tatmei zaeng khou ta, Chinikon gate gut ni zai khou, khoutei restaurant karauna khat kumna kina food van ruina Ningthoukhong Bazar khou ni. Thuanc ku the kum ta khamliangmei swna ni, abungc ruina upcoming artist, Ruangmei artist, Zeliangrong bam puni, nang rui salou nimei tei meic guayna hu khou, viewers hu khou ni salou pu. Ai ruina taw thau bammei sam thu, artist guay tei sa nimei thu, be patient, samei thu, khang tan no. Nang ruina acting swmei ganv khou, na tuang acting tei akhatni nang rui ru swmei ganv khou, maansei samei thu, nui roumei ni nai puni. Na tuang tei mei suai e ni, na tuang tei mei nu gaymei, mei nu si e, nu gaymei samei padik sa gang kani de. Mei guay ta khang tanna, samei thu, khang tanmei ganv khou ruina last khou nang hei kathay du puni e. Kummei zaeng ruina acting sw ne sana gut le sai tei thu, tina now khou nianmei khang the, mi nianmei khang the. Acting khou gut ne sa la kina, mi nung nung e sai tei thu, mei ruina nui ni bam khou nui bam ta dat puni. Kummei zaeng ruina khang tan no, acting swna gut ne sai tei thu acting sw suina swlou o. Kumna kina maansei ruina theina makmei san thu nang khang tanna acting sw bam o. Syan khang na kakhat liu, first khou na tuang acting tei ti howai rei tho, mei tang khou. Kumna acting swmei ganv khou thu kathay tu nuh khang sana swlou o. Kumna kina artist kha sw ne sai tei thu, mei ruina zauczihmei ni nai puni, kumna kina zauc nimei ke nai puni, kummei zaeng ruina mei tei khang tanna khang la kina acting swlou o sana karelou ni e. Khatni lu swanmei ganv khou kan swnchuina swlou o. Na zam lu tei meic khat ruina kahaw bam ni nuh e, kahaw bam maning nuh e. Mei tei khou ni khang chuina khang la kina, ai hei artist sw ne sai tei thu, artist kagun tei ngakna swlou o, simei taanv talou riu. Kumna kina nuhmei kam actor actress guay thu now kau zay mak khang, mi zay mak khang mei hei karelou ni e. Thank you. Thuanc ku the abungc ta ni, asei na tuang tin kamei kaganv tei kai palouna Chung and Chung Studio khou guanglouna mei tuang interview hei tii mapung phaloumei khang ta. Asei Chung and Chung Television zaucna bammei guay ta ni daina thuanc ku e. Kumna asei tuang interview thu how khou ruina luailou the, mathangc tuang interview khou ni guest gay kanmei azuh phungna guang puni. Asei khang swna thu manggay kadi e. Thank you.